Twize tuvuga ngo amen. Gutinyuka. Umugabo witwa Aburahamu, reka turekane n'amateka yiwe y'iwabo tuze tugere ku isezerano rimaze gusohora. Isezerano rimaze gusohora, Imana ngo iramugerageza, iravuga ngo ariko ndashaka kumenya ko Aburahamu nkunda, ndashaka kureba umutima wawe. Ese wankundaga kubera Isaka? Ese wankundaga kubera ko hari ibyo navuganye na? Ndashaka ngo nkurebe, ngishaka kugerageza umutima wa Aburahamu. Ngo Aburahamu umunsi umwe Imana iramubwira ngo noneho ndifuza ko ntambira uwo mwana, umunzanire umunyicire. Gutamba nta kindi byari ukumwica bakamutwika igicaniro kigashya. Icyo nicyo cyavugwa. Aburahamu ngo acyumvira iryo jambo, ntabwo yigeze abwira umugore we sa. Ntabwo yamubwiye ngo Imana yambwiye ko tugiye gutamba Isaka. Hoya, ntabwo yamubwiye iby'Imana yavuganye nawe, ahubwo yabwiye umuhungu we, aramubwira ngo haguruka muhungu wanjye, hari aho tugiye. Arangije abwira nyina ngo twebwe hari aho tuganye ariko turagaruka. Ntabwo yamubwiye ngo turagiye ariko ndagaruka, turagiye ariko turagaruka. Ubwo bari barimo baragenda ariko